Hun pha le hun kilo bang pia i biak Pasian tungah masa in ah lungdam ko ing. Tuni hih bangin ah hun ka ngah theih nadingin ah vaihawm makaite tung le tuni a hong kikhawm Pasian thu um a tate, Topa in ah ama hoihna tawh mimal kim nuntaknate ah hong tuam ta hen. In excite mahmah ing maw, excite, excite, excite. Ka ngaihsut khat in ah kuamah khawng kikhawm kei tam ci pian e. In guah zu ziazia i ciangin ah Topa ki-ap in ah, Topa aw, na mite maw hong kaikhawm in. Bang hiam cih leh hun sermon ding i ciangah mi khawng tawm dei lo leh i tha ngah, kei bang tha ngah lo e. No bang na ziu tam thei lo. Tua hi in ah Topa aw, na mite hong kaikhawm in, ci-in ah hiangah tha ngah lo bek hi in ah, ahi zongin ah a kaikhawm ding pen Topa hi a, Topa in ah a tate biakinn sungah guahzu meikai nuai-ah khuadam hi ta leh, Topa in ah a tate, ama it a tate hong kaikhawm ahih manin ah, tua hong kaikhawm Topa tungah Topa in ah minthanna le pahtawina tang ta hen. In tuni in ah sermon na tawh kisai ka gen nop thu in ah hih Solomon laigelhna hi, Paunak sung, Paunak a lian 4-na, Paunak a lian 4-na sung kikop ding hi in ah, tua Lai Siangtho sim ma in ah lungdam kohna, Pasian tung lungdam kohna nei nuam masa ing. In 2022 kum November kha suak ding hi ve maw. In tua sungah November kha in ah tung in ah tun kum 7, kum 6 val ta e. Tua hi in ah tua sung tawntungah haksatna buaina tampi tak om ta se mah leh, Topa in ah tun bang gam mi bang suakta zenzen maw. In ah ei pilna i siam man hi lo. Sih theihna ding tampi tak, zato bang tam veipi tak pai. Tua ciangin ah lauhuaina, motor accident nate zong bang tuak ngei maw, hi mah ta se leh Topa in ah a ta ngit in ah haksatna kawmkal panin ah hong ompih in, nat le sat kawmkal panin ah damnate hong pia in ah, tu in ah kum 7, kum 6 val sung maw, in ah tua sung hi in, tua sungah khih bangin ah cidam ludam taka ka om theih nadingin ah hong makaih a tung masate maw, mi masate, a na tung masa siate, ahi zongin ah U Kap Mung ci ding maw, tuate ahi zongin ah Kimte le siate, siapate, sianute innkuan, ahi zongin ah mi masa, kei mai-ah a tung masa hong panpih mi khempeuhte tungah lungdamna thu hong pulak ing. Topa in ah no maban ciatciat ah thupha, lawhcinna thupha hong pia ta hen. In tua sungah kum 7 sung, kum 6 val sungah nasep pen mun 10, mun 10 bang lai e. Mun 10 in ah, mun 10 bang, tu in ah ka sepna tawh mun 10 maw. Za kisem, tua ciangin ah, ya, tu laitak ah Palian Go Lian i sepna sem maw, tua ciangin ah 31 a sem, tua ciangin ah cold molding ah, tua ciangin ah thi ak sai maw, ak ah, tua ciangin ah hih, ya, apartment ah, tua ciangin ah hotel ah, tua ciangin ah hih tu nung deuh a ka sep mun nih, tu in ah ka sepna tawh mun khat in ah mun 10 a kigawm, mun 10 bangin ah kituah zong hi leh tam veipi tak, kei heuh single lak pan kilim tuah penpen in ki-um maw ing. Hong khatvei bang kituah suk kituah to hi mai maw. Tua in ah haksa veve, inn khawng nei le hang a nop ding dan hi. In tua kawmkal ah tam veipi kituah se leng ah Topa in ah tha hong guan zel in ah damna hong pia maw, diakdiakin damna mahmah kisam in ah, tua in ah Topa in ah a thupi penpen pumpi cidamna, haksatna tampi om in ah Topa in ah pumpi cidamna hong pia ahih manin ah tua Topa tungah lungdam ing. In thugen ding pen pilna tawh kisai hi in ah, thu nih, thu nih le thu thum suak ding hi ve maw. Tua tawh kigup khop ding in ah hong teel ing in ah, Lai Siangtho mun i vekin ah simkhawm leng ut ing. Paunak a lian 4-na panin ah, a neu 1 panin ah 9 ciang. In ah ka deih diak pen 4 panin ah 9 sung in ah, ahi zongin ah 1 panin ah 9 ciang i vekin simkhawm leng ut ing. Sim ni maw leh. Tate aw, ta uh Hong hilhnate ngai unla, thu na tel theih nadingun limtakin ngaihsun un. Bang hang hiam cih leh kong hilh thute thuhoih ahi hi. Kong hilhte khempeuh limtakin ciamteh un. Kei zong tapa khat neihsun ka hi a, naupangno khat ka hih lai-in ka pa in thu hong hilh a, ka thugente ciamteh inla mangngilh kei in. Kong gen bangin gamta in, tua hileh na nungta ding hi. Pilna le thungaihsut theihna na neih nading hahkat in. Kong gen thute mangngilh kei inla, hoihtakin ngaihsun in. Pilna nusia kei in, tua hileh siatna panin nang hong hu ding hi. Pilna nei in, tua hileh lungmuang takin na om nadingin hong kem ding hi. Pilna na ngah nading a thupi masa pen hi a, na neih khempeuh a bei lawh zongin na zon ding ahi hi. Pilna deih in, milianin hong bawl ding hi. Limtakin pom in, pahtawina hong ngahsak ding hi. Pilna in pahtawina le minthanna nangma tungah hong tungsak ding hi, hong ci hi. Lungdam ei. Hinah, Solomon Paunak lai-atpa inah pilna, a pa i hilh pilnate, pilna neih, i neih khempeuh a bei zonginah pilna i zon ding ci-in. Tua hinah tua pen ei tungah hong hilh khin hi. A diakdiakinah tu inn lam ka ciah hitaleh, tua cianginah tu sungteng kei tung mahmah zong ka tuak hitaleh, ciang ka ngaihsut khakinah bang hiam cihleh pilna kisam e ei. Pilna kisam. Tunung kum khatinah kei zong mawtaw, ka mawtaw insurance pen kha nih khawng kigap dan ei ve maw. Tua inah a tungah pen 79 khawng a tung hinah full coverage hinah. Tua kigap, ken a kigap lam thei lo inah ka hopih kik ciangah kha nih ka bank pen pana auto na kipia nawn lo inah amau lah lai kong khak ci lai lah ken ngah lo a hiangah. Tua pen Waihu State law hileh a zah nih maw le khat khang e, a zah nih a zah thum maw le khat inah automatic a ka lak kik ciangah za thum za nih le ci khawng tung hiau e, bangmah kici thei lo. Ka cih ta cianginah ei i tuak thu le late a zong thu kithei lo e, thu kithei lo ci ding maw, ahih kei leh pilna, gentehna banginah ei sung bangah lawyer khat bang om zenzen le hang, Sydney khat bang, Columbus khua sungah, ahih kei leh ei ZCC pawlpi sungah lawyer khat bang om le hang, i haksatnate pan nang huh thei ding hi. Ka cihnopna ah, mipil ei kisam maw. Tua maninah pilna pen na dangdangte khempeuh sanginah, i neih khempeuh, Lai Siangtho sunginah i neih khempeuh a bei zonginah i zon ding hi ci hi. Tunung ka ciah, Kawlgam ciah sunginah thu tampi tak na kikhel inah hun khat lai-a nuam a sate hitaleh, mi pawlkhat nuam na sa loin na zawng kikin mi hun khat lai-a nuam a sa, nop a sa lote pon a tate uh a khan cianginah a nop a sa pawlkhat na om hi. Tuate nuntakna ka ngaihsut cianginah hih Lai Siangtho sunginah i takah, Paunak Lai Siangtho sunginah pilna zon ding, pilna ngaihsun, hoihtaka thupi ngaihsut ding, thu ngaihsut theihna, thupi ngaihsut in, hoihtakinah hahkatin, hoihtakinah thu ngaihsun in a cih mah banginah, ka theih ngei ko i khuapihte ci ni maw? Inah amau pilna thupi ngaihsut lo. Thupi ngaihsut lo inah a nu banginah kei kiangah hong ci ngei hi. Hih a diakdiak sangkah hitaleh, tua diakdiak inah college kah pen thupi kei hong ci ci e. Bang hang hiam cih leh bang thupi, bang hang thupi, nungak le tangval kichengna hi ci, hong ci san maw? Inah, zong ken bang ci ka hiam cih leh zong hi mah inteh, tua cianginah a kichengna zong hi kha mah ding, ahi zonginah mi khempeuh pen na tua ci lo hi cin dawng hi ing. A hoih lote zong a hoih lo mah om veve maw taw, ahi zonginah mi khempeuh hoih lo kha ding hi, pawlkhatte na hoih ding hi cinah dawngin. Tua nu inah pilna a nuntakna thupi ngaihsut lo inah sangkah thupi kei, college kah thupi kei ci cinah tu inah, a tate tua dan a hi college kah zong tam lo takpi pah e. Bang hiam cih leh aman pilna na thupi ngaihsut lo. Tua ciangin ah, kei sangah u zaw, tun kum 30, kum 30 hi lo maw? Cincin nuihsa de. In kum 40 gual khat suak ve maw? Hi na, a neu lai ci dih a, a neu lai in ah amau nuamsa. Nuamsa in ah, tan 5 khong a phak ciangin ah sangkah nuam nawn lo in ah, a pa kiangah, a pa in ah sangkah a sawl. Sangkah a sawl in ah, sangkah gah sang lo ka kho nuam zaw ci e. In ah sawl zo nawn lo dan ahi ve maw? Tua dan in hi na, a pa in ah ama cih mang kha ahih manin ah tua dan a sangkhawl in ah tawlkhat sung bel hoih, lo kho senpi maw? Ahi zongin ah hih in ah pilna nei lo ahih manin ah zi nei in ah, zi neih ciangin ah sum hong bawl, sum bawl in ah bawngkai khong a pai, ahih kei leh ua sum hong bawlbawl in ah bawngkai in ah hih i 21 te khong ahi na, 21 te khong kap in ah, tua ciang van leh pua, van leh cih ciangin ah French fry khong pua e. Tua ciangin ah tua teng khong lam limsa lel ahih ciangin ah dawndawn na nei ve aman. In ah tua ciangin ah hih ze kineih khong e, ze khong kap in ah a genten bang a tawpna ciangin ah security bek kap in ah tang khat pen teng khat bang kilawng uh ci e. A khum masasa maw? Tua hi na, ka cihnopna pilna nei lo ahih manin ah sia le pha bang hih leng hoih ding, bang hih leng saupi a ding hoih ding cih, hoih lo ding cih ngaihsun lo in mai ahih manin ah tua damdam in hong paipai in ah a neihsa a pa lo gamteng lo bang zapi tak a nei sawk e maw, golpi tak a nei hi na, tawmtawm hong eu, hong eu in ah tua dan teng tawh hi na, a tawpna ciangin ah a inn pai, a lo teng pai, inn le lo nei lo a om e. Hi na, ka cihnopna ah, hih in ah a pa zong a mawhsak bel hi kei, ngaihsun ah pilna pen amau thupi ngaihsun lo in ah sia le pha khen thei lo, hoih taka ngaihsun lo in ah hih tawmvei sung nopsak nading bek tawh a nuntakna damdam a hong zangzang ahih manin ah tu in ah inn le lo nei lo a om hi. In ah tua ahih manin ah, khangnote in ah hi ta leh, nu le pate in ah hi ta leh, pilna pen i neih khempeuh a bei zongin ah i tate a ding i zonsak ding thupi mahmah ding hi, Lai Siangtho in ci hi. Ka theihkhelh kei leh i siate innkuan, i siate pidawtate in lai sawk ve maw? Amau zong a pa in ah a sangkah nading un ah a neih a lamte zuaksak cih za ngei ing, ken bel thei lian lo maw? Tua ciangin ah a dang tampi tak ka thei lo, tam het lo kha ding hi hi, sangkah nading, college kah nading ahi zongin ah neih lo gam a zuak, gankap a zuak, inn a zuak phial ding mi tawm het, tam het lo ding, ei mi sungah om bel om ding ahi zongin ah tam het lo in ah, pidawta tu leh takin ah, khat ahi maw, hih lai piante khat zong a pa in ah tu in ah Sen gam ah PhD kah e, lai, Suan Lian maw, Sia Suan Lian, tuate zongin ah a pate in ah, a tate sangkah nading, college kah nading in ah, a gankap uh, a neih a sate uh zuaksak hi, a lo gam uh zuaksak hi. In ah, hi in ah a tate a ding deih in ah, tu in ah a ta, tua Sia Suan Lian bang hi leh Sen gam ah, kum 30 le cih khawng va pan ding, khangmuai mahmah lai maw? In ah PhD kah in ah a nau pasal khat zong physics tawh master man in ah, cih dan in ah amau unau pen ka cihnopna a pa in ah pilna bangzah ta deihsak in ah, tua deihsakna hangin ah zong amau, Pasian thupha pia in ah lawhcing ci van ni maw? Ka cihnopna neih le lam a thupi masa hi lo in ah, hih i pilna i ngah nading, i naupangte in ah, i tate in ah, ei khangnote in ah sia le pha khentheihna i ngah nadingin ah, hih pilna hahkat taka i zon ding tuni in ah kihanthawn nuam hang. Ahi zongin ah mi pawlkhatte in laitan pilna pen pilna cih hi ziau lo na, hi ziau lo hi. Bang hiam cih leh ka vengte mah khat, ka theih tam ci ni maw? In tua bang hi leh buai ngah ta in ah, buai ngah in ah inntuan uh, ka veng vua inntuan in ah amah pen, a thettan ei neu lai a buai ngah ci ni maw? Hi in ah nidang lai buai ngahte pen hi leh mi kitawm mahmah lai. Tua hi in ah ka cih ciangin ah pilna, sang lai bek tawh buai ngahna pen pilna hi lo ka cih nopna in ah, tua zi nei ta nei in ah inntuan in ah tua le khatvei, kei a nute na hawh inah, a nute na hawh inah, tua laitakin ah amah a zi sawl hi ding hiam bel thei lo inah, zukham sang pai inah temtawng khat tawh a inn vong kitawm e. A pa kiangah gam ngen e. Bang hiam cih leh lo gam amau lo zapi tak nei lai uh inah, a buai ngah pen bang hang inah sim lo ei tam, kei bang hileh ka lungkim mahmah hi bangmah ka nei kei zonga ka pate na hih cianga sang hong kahsak inah lo inn le neihsa le lamsa hong pia kei zong kei lungkim khin inah, ahi zong inah tua pa lungkim lo. Zukham sa a pate inah a lo gam dei a hong kitawm e. Tua pen buai ngah khin maw? Ka cihnopna hih sang lai bek zong hi lo. Sang lai bek zong pilna hi peuhmah lo inah, buai ngah zenzen inah tua dana a gamta thongthong om lai maw? Tua maninah hih pilna Pasian kiang pan hong pai sia le pha theihtheihna pilna pen i tate i guat theih ding le Pasian hih Lai Siangtho sung inah i neihsa, a manpha pen maw taw, a bei lawh zonginah, zongin pilna taisan kei in, pilna na ngah ding a thupi masa pen hi, pilna deih in milian in hong bawl ding hi a cih mah banginah, hih tawh kisai inah, ei sang naupang sangkahte hi taleh, nu le pate hi taleh, i tate i guat theih ding pilna maw, tua thupi ngaihsut inah, thupisak lehang pilna ka cihnopna buai ngah bek hi lo inah, sia le pha khen theihna pilna a ngah nadinginah. Tunung inah ka ciah lai uh inah Golian tawh mun khatah pai inah Namung tawh lo khatah pai e, lo khatah pai inah tua a lo hoih lui gei hi inah sehnel la tam mahmah inah a lo vui didek e, vui didek inah, be khawng cing uh e amau hi inah velsak inah, tua leh Golian inah bang ci hiam cih leh a laisai hoih tak mai mate, hih lam khawngah behlap lai leh ci e. Behlap lai leh, leiphei lai leh hih lam zong hoih tak ei ci inah. Tua leh Namung inah bang ci hiam cih leh na lawmpa na zuak sawmsawm hi e ci e. Inah ka cihnopna, pilna i neih kei leh, sia le pha khen theihna i neih kei leh, nu le pate inah i tate a dinginah tampi tak neih le lam inn 20, 30 bang i guan zonginah i taten sia le pha hong khen thei kei in, pilna hong nei kei leh i neihsate pen damdama paipai ding e, zuakzuak ding hita. A val teng nene sok ve maw? A cian teng nene, met bawlbawl inah bei, bei e. Tua hi inah pilna sia le pha i theih nadinginah tua pilna kisam i guat theih nadinginah tua pen Pasian thu sung pek a om ahih maninah tuni hong pai nu le pate, tu-in bang hileh ken hih sung, ei tawh kituak lam tam lel thei lo inah en sum le pai kideih mahmah. Aina sum le pai kideih inah, zing le nitak, zingsang inn papite kuan nitak hileh inn nupite bang na sem zezen uh. Ahi zonginah hih i sum deihna pen i kizem nading peuh, puan lei nading, nik lei nading, khi lei nading, bilbah lei nading, kizem nading, inn lamah nute 10, 20, 1000, 2000 khak ding, tua bel man maw, tua zong kisam mah. Ahi zonginah tua zong thupi, neih le lam i lam ding zong thupi mah, innsung zong van kicing ding thupi mah, van hoih ding zong thupi. Tuate sanginah a thupi zaw pen hih i naupang i nusiatte hong paikhial uh leh tuate ken thupi sa ing. A paikhial loh ding maw taw. Ka cihnopna ah tun khualam bang ahih leh khatte mah tua dan mah na semsem inah tate nusia in sumbawl inah vaksuk vakto sivat ni maw. Inah tua kawmkalah a manpha mahmah a ta, a tapa pen amah a pa khual zinzin kal, a pa sum bawlbawl kal, a nu i sum zonzon kal inah na hoih lo tawh na kisukha in. Hih number bang e le kanzate inah number 4 te tawh na kisukha inah tu inah a tapa hileh tuate tawh a beimang hi ta maw, a tuna lam kithei nawn lo. Inah a pa inah inn golpi, ta inn golpi tawh om. Inah tun bang phattuamna om tuan peuhmah ding. A luah ding a tapa lah a tuna lam kithei nawn lo. Tua ngaihsun lehang en zong tunna semsem ding hanga i neihsa i tate a ding sinah sum kholsak, i tate a ding, i tate khan cianginah inn kisam nawn lo ding, i tate khang ciangin ah mawtaw kisam nawn lo ding ci dingin ah, i tate ngimna khualna, nopsak ding khualna tawh i tate nusia in ah na semin i paipai khak a leh hih khualam a maw te i bat khak ding lauhuai sa ing. Mihoih lo tawh hong kithuah kha in, sia le pha khen thei lo in ah sialam, a sialam hong tawntawn hi leh, ni khat ni ciangin ah hih hong gol toto leh ei lubuk tungah kuamah dang lungkim lo dingin ah ei lubuk tungah hong kikik ding e. Tua manin ah i ngaihsut dingah a thupi penpen ah, tuni a kong gen deuh in ah, i naupangte, khangnote in ah Pasian thei in ah, Pasian kiang pan a hong pai sia le pha khen theihna, a pha le a sia, bang hi leng hoih, bang hi leng hoih lo, hih leng bangci hi ding cih a khen theih nading mahmah i tate a dingin ah thu ngenin, i tate ompih in ah, sum ha deih mah hang, nasep hoih deih mah hang, mawtaw hoih deih mah hang, inn le lo hoih deih mah hang, tuate sangin ah hih takah i nusiat i naupangte limtakin ah pattah in ah hihte taisuah le hang i nuntakna pen a mawkna hong suak ding hi. Tua manin ah tuni in ah, khangnote ah zong na khempeuhte sangin ah hih pilna thupi zaw a, hih pilna ah zong buaih ngahte zong, buaih degree tuate zong a thupi masa hi lo. Hih Pasian kiang pan a hong pai a sia le a pha khen theihna pen i nuntakna sungah thupi penpen kha dingin um bang ing. Tua manin ah Pasian kiang ngen in ah, kingaihsun in, na dangte khempeuh sangin ah hih thu ngaihsun in ah i masak dingin ah tuni takin hong hanthawn nuam ing. Tua hi kei leh i sumzon kal in ah, i nasep kal in ah, hih ei khangah hong luahto ding i tate sup paikhialsak kha lehang, a tawpna ciangin ei lubuk ah tawmvei sungin ah a mang ding hi ziau lel hi. Sum teng 1000 i nusiat zongin ah, million 1 i nusiat zongin ah, banah a sangkah ding uh ci-in ah, ahih kei leh a zat ding uh ci-in ah, inn 10 le sum million 1, million 10 i nusiat zongin ah, hihte in ah hong hoih kei leh zan khat uh casino khawng a pai leh a paipai ten thei ding hi ven. Pakap bang gensak lehang siam ding maw? Amah a kimah na sem ngei cianga in ah bei ziau ding e, ka cihnopna, million 1 in zong, billion 1 in zong, i tate ding koihsak zongin ah, zan khat thu, ni khat thu a bei ziau ding e. Tuate sangin ah hih i naupangte pantah in om lehang, hihte in ah ei a dingin ah inn hong leisak ding, mawtaw hong leisak zaw ding hi. Tua manin ah, tuni takin ah khangnote in ah zong hih sungah i omna pen pilna ngah sawm ding hang a, tua ciangin ah i nu le i paten zong ah hih sung i tun nadingin ah haksapi tak mate, Malaysia ah haksa mahmah, a kisi lo bek sila nungta hih sungah kitung ci vat ni maw? Nasep haksa, nuntak haksa, kilau. Ahih manin ah khangnote in ah zong tu laitakin ah i pate, tu nungin ah i siapa in ah sermon ah hong challenge ngei hi, ko zong hong challenge hi maw? No pen tawm kitheisak in ah, tua dan, tua dan, tua dan na kihi uh, Mangpau khong tua na pau uh. Ko na nu le pa pen hih ciang tung hi ung. Na hun ciangin ah tuna dinmun ko sang na sang zaw kei uh leh ci-in ah siapa in hong challenge ngei hi. Ei pen Mangpau tawm thei. Tua Mangpau thei a, a pil ding, a lawhcing ding hi leng, ia Mangkangte a vek vua million a suak ei lo ding ei a mete. Mangpau thei tawh ei a pil hi lo. Mangpau siam tawh a pil hi peuhmah lo. A pau kizang ahih manin ah ei a pau thei ding. Na pau thei kei uh leh gilbem a koih ding hi zaw maw? Tua hi-in ah i Mangpau theih bek pen pilna hi peuhmah lo. A kizang thei, zat thei a khat bek hi ziau. Tua hi-in ah pil dingin ah, tu laitakin ah i pate inn leite, i pate mawtaw leite sang man dingin ah a vek a siansak ziau ding e, nasep khit ciang. Tua dingah hahkat ding. Tua hi kei leh hih ei pau theih tawh kiphatsak, mi hong paite in ah hong phatphat pong mawk e. Kei bang ka sanggamte khawng hong pai leh tu danin mawk phatphat kei bo a ci ding e. Ei hong phatphat in ah, no Mangpau siam gam hoih pen a om ci-in ah phatphat in ah, US i pinya i pen a hoih pen hi zenzen lo maw? A 13na maw, 15na khawng om ei leitungah. Hi-in ah ei mahmah pilna zongin ah i nute gimna, i pate i gimna, a zingtho an huan uh kheksak in ah maw, a lungkhamna uh ko leh manin na sem in ah hi lehang, i pate i kum 30 a piak ding inn lakte khawng, dawngsak ziau leng maw, kha teng khat khawng, 50,000 teng khat khawng tawh khitsak ziau leng i pate nuam mahmah ding. Tua ahih manin ah i pate tha khek sawm ding, i nute tha khek sawm ding e. Tua hi leh hih tak i tun thaman om ding e. Tua hi kei, tua hi lo a, ei sum ngah peuh zangmang, part time sem, ei deih lei, ei zatnopna zang, tua dan hi leh i tun thaman om lo. I nute tha khek ding, i pate tha khek sawm ding hi hang cih leh, i nuntakna sungah a thupi penpen dingah i cih ka gengen mah bangin ah, ei mahmah zong sia le pha khen thei in, a hoih le a hoih lo, kum tampi a dingin ah a hoih lo, kum tampi ding hi leng a hoih cih i khen theih nadingin ah, Topa kiangah thu ngenin, hih Paunak Lai Siangtho sungin ah na neih khempeuh a bei zongin ah na zon ding hi a cih mah bangin ah mimal kim ciat zong sangkah bek pilna hi lo, sangkah bek pilna hi lo in ah thu ngaihsunin i om nading le tua ciangin ah, a tawpna ah, YouTube khat ah kong lak nop khat hih tawh a kisai lo in ah, ei pen pau kinal zawlzawl kisai in ah, ahi zongin ah tua ciang bek tawh lungkim lo ding in ah, YouTube khat na thawn kiang panin ah ngonsak vat le maw. In, na khat, Mizo FM hong khetsak o. FM. Ha, tua a tung penpen a maw, 40. Hih tawmsalik ngaisak vat, ngaikhawm vat ni maw. It's me, RJ Barrow. Welcome you all to my evening show, MZ935, and I start this at 4 p.m. and it goes on till 7 p.m., 5, 6, 7 p.m. I even have listener connects where you can connect me. Listener connects ka nei lai dar 4 ciang a dar 7. Ahi hian MZ935 ka ngaithlak thei. Mi lo ngaithla theuh ula, RJ Barrow hi in tan ka om reng a, listener connects ah hianin min rawn connect thei a, in duh zawng in vei zawng hmangaihna pawh ni sela eng pawh in rawn sawi thei ni aw. 8794740935 ah hian biak pawh thei ka ni a, WhatsApp kaltlangin in duh duh kha rawn thawn thei a ni a. Chuanin 93.5 Red FM Aizawl hi Facebook aṭanga biak theihna a ni a, rawn luang liam hle ula ka van lawm dawn em. I'm gonna be right here for you, so make sure you stay tuned and stay close with me. I love you all. Bye bye. Khatvei hi sak lo, khatvei. Hey guys, welcome to Super Hits 93.5 Red FM. This is me, RJ Barrow. Welcome you all to my evening show, MZ935, and I start this at 4 p.m. and it goes on till 7 p.m., 5, 6, 7 p.m. I even have listener connects where you can connect me. Listener connects ka nei lai dar 4 ciang a dar 7. Ahi hian MZ935 ka ngaithlak thei. Mi lo ngaithla theuh ula, RJ Barrow hi in tan ka om reng a, listener connects ah hianin min rawn connect thei a, in duh zawng in vei zawng hmangaihna pawh ni sela eng pawh in rawn sawi thei ni aw. 8794740935 ah hian biak pawh thei ka ni a, WhatsApp kaltlangin in duh duh kha rawn thawn thei a ni a. Chuanin 93.5 Red FM Aizawl hi Facebook aṭanga biak theihna a ni a, rawn luang liam hle ula ka van lawm dawn em. I'm gonna be right here for you, so make sure you stay tuned and stay close with me. I love you all. Bye bye. Okay, lungdam ei leh. Hih YouTube pen tunung nung, tu sa maw, tuna Genvai Pu, nidanga Genvai Pu, Pu Sawm Lian in a wall tungah a post ka mu hi. Ina ka zon kik le mu lo ina YouTube pan ka zon le mu citciat hing. Bang na ngaihsun kha uh tam? In a lusei pa bel thei lo, didim kiang dong na hoih inteh. In bang phawk ka hiam cih leh, minam dangte a siam uh leh Mangpau la siam, amau pau la siam citaka siam e. Aina leh Mangkangte tawh mah tawh kibang e. Hinah ei pen bang siam hi a. Mangpau ci leng la siam tak lo, ei pau ci leng la theih mel nei lo e. Inah khatkhatte la, khatkhatte la ei pau thei nawn lo maw? Kawl laka om inah Kawl pau pau ei pau thei nawn lo. Lusei gam a om inah Lusei pau thei, ei pau thei nawn lo. Tuna Thangpi, Tulsa Thangpite bang hileh nidangah Aizawl Tonsim lo khualzin ngei inah a innkuan vua hong ciah lai-ah ei pau thei lo hi. Cincin zong thei ding maw? Inah tua ciang inah kei ka paneu, ka paneu galkap tum inah ka mintappa, galkap sung bom inah kum 23 khawng om inah hong ciah ciang ei a tate ei pau khat zong thei lo. Kawlpau bekbek tawh pau maw? Mang ei mite a bang ci dan hi hiam i siam dan? Lamdang mate. Mite a siam le amau pau la siam, Mangpau la siam ci taka siam hi pah. Tua ding kisam. Tua ding hi takah Zomite Zopau kan lai ding hiang. Zopau kan lai ding hiang. Inah Mangpau zong siam ci ta siam ding, Mangkangte mah tawh kibang ding. Ei pau zong kan kan nawn lo ding. Tua cina bang e le, tua cina bang e le cici lo ding. A diakdiak inah Lai Siangtho bu sim lehang zong ei pau tampi tak kithei. Tua ciang inah hih a kibawl gitzel magazine te maw, tuate sim ding, Zonu Tonglente sim ding, tua hileh tua sungah pau hih khangthakte hih sungah a kizang ei lo tuate om ahih maninah tuate sim ding. Tuate sim le dinginah i theih lote i ute dong ding. Kei bang sangsang in hong dong thei zel e. Tua cina bang e le ci inah ka cihnopna ah mite a siam le namdangte a siam le hih nu pen nung inah a lai a postna ah a peisa ken zong inah a vekin bel tel lo, Lusei lai a inah gamdang pai tuak het lo hi. Gamdang sang kah tuak het lo hi nu pen. Inah zong bel a pau le a kivang ngiat hi in cin. Ahi zong inah mite a siam uh le gamdang pai lo napi in hih zahta siam uh hi. Inah thala inah maw ei zong Mikang lakah i om hang inah ei pau siam cita siam ding, Mikang pau zong Mikang pau mah, Mikangte bangmah siam sawm ding hiang. Ei bel tua hi lo, Mikang tawmtawm thei. Ei pau kimangngilh zel. Zia tuangpipa zong inah a sanggampa galkap tum inah a ciah ciang ei pau thei nawn lo, Kawlpau a pau. Kawlpau pau inah tawm ei khit ciang ei pau thei inah Kawlpau thei nawn lo lo ci. Ci dan ei bel hi ziauziau maw, a bang ci dan hi hiam? Tua ciang inah a thang a huai khatah mi tununga ka post min, namdang zi nei, namdang zi nei inah Matupite khat Tulsa om, ei mi nidanga ko venga teng ngei sem neite khat inah Matupite khat zi a nei e. Zi a nei inah tua zi pen ei pau siam, Teizang pau siam inah, Zolai zong siam inah, Malaysia ka om lai uh ah ka lawmpa uh Facebook panah ei lai tawh lai kikhak kei, ei mah bang e. Inah mi namdangte inah, mite inah zi namdangte a lak vua leh ei pau ei lai siamsak e. Inah a zite uh hilh. Ken bang a pau bel piahtana sa lo inah Zolai a siamsak pen lamdang a sa kai ve maw? Tua donga min hi e, a zite uh. Ka cihnopna ah tua dan ahi leng thupi inah ei bel tua hi lo. Mi lakah i om leh mi pau thei in ei pau mangngilh. Tua dan ahi ziauziau maw? Tun hih sunga ei khangnote tua ci lo ding inah, dena hih Mizo nu dana maw? Ei pau zong siam ding, ei pau zong thei cita thei ding maw? Kan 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 ding, Lai Siangtho sim ding inah a khiatna i theih lote i nute dong ding, i siapa bang inah siam mahmah. Ya sia cincin dong siam cita siam maw Zolai. Tua inah kan ding, Zolai sim ding, Zolai sungah i theih lote hi ding. Tuna nu mah bang inah pau zialzial ding, Mangpau zong Mikangte mah bang leng kuaman nidang ciang inah ei pen hong en neu ngam nawn lo ding e. Tua hi ding inah mipil tampi tak om lehang nidang ciang inah ei pen minam lian i tawm kiuhkiuh hang inah ei pen mi hong simmawh thei lo ding. Lawyer tampi om ding. Tua hileh insurance te khong tawh kibuaibuai nawn lo ding. Engineer bang om lehang building code tawh kibuaibuai nawn lo ding e. Aina tua bang inah khangthakte inah sia le pha khen thei inah pilna ngah lehang, tua khit ciang inah tu zawh kum 20 kum 30 ciang inah ei pen i tawm kiuhkeuh hang inah mite i zahtak, mite i et theih, oh, no tua maw, no tua maw cin mite i mai-ah maipha ngah ding hi hang cih hi in cin, a gen khel om leng maisak un, nakpi ka lungdam.